Memukul mundur, tidak ada lagi immortality dan masih ada Winter Transition. Kyrie memaksakan dirinya untuk menuju ke arah belakang semaksimal mungkin, tapi apapun yang terjadi kalau mereka wipe out ini akan berbahaya. Buying time akan terjadi dan Kyrie membuying time semaksimal mungkin yang dia miliki. Where are you going, Kyrie? Nowhere to run. Nggak ada jalan untuk keluar, tapi Kyrie membuatnya kembali. Ini Kyrie, dia buat jalan pulang sendiri, Oh my God, Kyrie membuat ini.